Nah jadi jadi Syekh Abdul Qadir tadi orang sufi kada berataan kawa jadi Syekh Mursyid. Hanya orang-orang tertentu. Beliau menyebutkan yang bisa jadi Syekh Mursyid cirinya 3. 1, ia mendapatkan ilmal ulama. Ia mendapatkan ilmunya para ulama. Mun bahasa kitanya kayak ini. Inya pang nang paling alim di antara semuaan para ulama. Nah 1 gitu syaratnya. Ini sudah dah lawan kita. Sudah ada dalam kita nih. Berarti kita nih lain Syekh Mursyid. Lain Syekh Mursyid. Mun dan sanak mursyid iya kira kan. Ngaran mursyid mau juga tak. Amun Syekh Mursyid lain kita nih dah. Soalnya ilmu kita jauh tertinggal. Ada paparakannya lan ilmu bubuhan sidin. Orang nan jadi Syekh Mursyid ilmunya para ulama diandaki Tuhan di dalam dirinya. Yang kedua siyasatul muluk. Ia mendapatkan siasat para raja. Bahasa kita paham dunia perpolitikan dan pemerintahan. Orang jadi Syekh Mursyid. Nah lihat ya almarhum guru sakumpul. Sidin kada sekolah. Sidin kada sekolah umum. Sekolah SD kada suah, SR kada suah. Cuma mondok di Darussalam. Mengaji lawan guru-guru. Tapi lihat nang minta pendapat lawan Sidin siapa? Presiden Soeharto datang ke sekumpul, minta pendapatnya dengan guru sekumpul. Gus Dur datangnya ke sekumpul, Megawati ke sekumpul, Hamzahas ke sekumpul, Dai Bahtiar waktu jadi Kapolri ke sekumpul. Banyak lagi gubernur-gubernur, bupati-bupati, pejabat-pejabat minta pendapatnya lawan orang nang kada sekolah umum. Coba pian pikirakan, kan aneh. Aturannya tuh presiden minta pendapat lawan nang levelannya presiden. Tapi ini presiden nang jabatannya tinggi, sekolahnya tinggi, betetal macam-macam, minta pendapatnya lawan orang nang kada sekolah umum. Kan aneh nih, menurut otak kita aneh. Kenapa itu bisa terjadi? Nah, karena Sidin diandaki Allah siyasatul muluk. Mengerti selak beluk politik dan pemerintahan. Itu orang Syekh Mursyid. Nah, kalau kita bang, ayo malah kita nanti bungulani pemerintah. Ayo, bayar masuk ke istana kita nanti bungulani oleh bubuhannya. Kita kada mengerti. Ada orang yang jadi mursyid itu Sidin nama atur pemerintah. Nah, makanya Habib Ali mengatakan kami inilah yang sebenar-benarnya pemimpin, kata Habib Ali. Kenapa? Karena para pemimpin datang kepada kami minta pendapat lawan kami. Pendapat kamilah yang dipakainya. Berarti sebujurnya inya bukan pemimpin, kami yang memimpininya. Maka sebujurnya kami yang jadi pemimpin. Itu jar Habib Ali. Kan kada mustahil gitu. Ya ti Insinyur Soekarno bahari. Insinyur Soekarno itu bisi paguruan di antaranya kan paguruan Soekarno di rata-rata wali pian. Habib Ali Kuitang itu paguruan Soekarno. Soekarno tuh bahari kada bisa bermaulid. Anti maulid Soekarno bahari, anti tahlil Soekarno, imbah badiam wadah Habib Ali Kuitang 4 bulan kurang lebih karena beliau dikejar-kejar oleh para penjajah. Ini otaknya nang pacang memerdekakan Indonesia Pak. Kemana-mana Soekarno lari, satu-satunya tempat paling aman di rumahnya Habib Ali di Kuitang. 4 bulan di rumahnya Habib Ali. Kalau kada 4 bulan 3 bulan. Selama 3 bulan atau 4 bulan Soekarno umpat, orang bermajelisan umpat, orang bermaulitan umpat. Akhirnya Soekarno ketujuh bermaulid. Makanya waktu Sidin jadi presiden pertama kali mengadakan maulid di Istana Negara Presiden Soekarno. Kenapa Sidin mau bermaulid? Habib Ali mempengaruhinya. Itu di antara paguruan Sidin. Nah, ada lagi paguruan Soekarno yang menjadi tempat bertukar pikiran atau curhatnya Presiden Soekarno. Al-Maghfurlah Al-Arif Billah Al-Habib Alwi bin Muhammad bin Tahir Al-Haddad Bogor. Dan sanak Sidin kan Habib Hussein Jombang. Itu dan sanak Sidin tak. Anaknya Habib Muhammad bin Tahir Al-Haddad yang di Tegal. Nang apa? Nang Habib Tahir Al-Kab tuh berkubur kan di kompleks itu tuh. Waktu Soekarno dapat masalah langsung aja tuh. Aku buntu udah pikiran aja Soekarno. Pasti datangnya ke Habib Alwi. Kan aneh. Habib Alwi bukan orang berpendidikan umum. Habib Alwi orang Hadramaut. Mengajinya mengaji kitab.
Tapi aneh, bila Soekarno dapat masalah, datang kepada Habib Alwi. Sampai itu Soekarno bisi masalah, Habib Alwi memberikan saran, gawi nangka ini, insya Allah masalah pian terselesaikan. Digawi oleh Soekarno, selesai masalahnya. Maka Soekarno mengucapkan terima kasih kepada Habib Alwi. Dipanggil Habib Alwi, diambili, dijemput oleh ajudan, ngok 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 ngok, mobil kan, mobil patroli ini bawa Habib Alwi ke Istana Bogor. Dibawa sampai ke istana. Habib, sudah kelar masalahnya. Pian hendak apa, Habib? Ucapan terima kasih daripada ulun. Mau mobil mewah kami sediakan, mau rumah bertingkat kami siapkan, mau duit berapapun kami berikan. Apa jawaban Habib Alwi? Presiden, cuma satu nang ku minta. Mulai hari ini cukup satu kali ini kakiku menginjak di istana negara. Setelah ini Anda jangan coba-coba memanggil saya ke istana. Kalau Anda perlu saya, Anda datangi ke rumah saya, bukan saya didatangkan ke sini. Itu Habib Alwi. Entah tawari orang wali, kayak itu jawabannya. Juga tawari kita. Guru, hendak napa guru? Tampulu ditawari, sambet terus. Itu. Rumah ka guru hendak, ulahkan. Babini ka guru, ayo aja hendak babini pulang nambahi kan. Ayo palalai kita nih mau ditawari bang. Ada sidin kada satu aja permintaanku, cukup satu kali ini Anda memanggil aku ke istana. Selanjutnya kalau Anda punya masalah, Anda datangi aku ke rumah. Jangan mengganggu waktuku aja sidin. Itu Habib Alwi biar. Nah ulun maksud tadi Soekarno tuh nebisi masalah curhatnya kepada wali. Kan aneh kalau sama tuh guru sekumpul tuh kayak itu Bahari. Masya Allah, menguasai siasatal muluk. Perpolitikan pemerintahan sidin mengerti benar. Nah yang ketiga cirinya Syekh Mursyid itu diberikan hikmatal hukama. Hikmahnya para ahli hikmah diberikan kepada beliau. Ahli hikmah itu pian ganjil lah bahasa kita nih, memaham sesuatu di luar akal manusia. Contoh kadang-kadang kayak ini, orang yang dapat hikmah itu kan, ada ayat-ayat tertentu yang misalnya ayat ini maknanya kisahnya nangke ini, tapi orang dapat hikmah diberikan Allah Ta'ala ilmu laduni, ayat ini gasan tatamba anu misalnya, ayat ini gasan tatamba anu bisa. Nah, kayak misalnya ada orang dapat hikmah kayak ini nah, ayatnya ma indakum yanfadu wa ma indallahi baq. Ma indakum, apa yang di sisi kalian yanfad, bisa hancur. Wa ma indallah, apa yang di sisi Allah baq, kekal. Itu kan pahaman ayatnya tuh kayak itu tuh, memadahi nang di sisi buhan ikam kada kekal, nang di sisi Allah Ta'ala kekal salawasan. Dipaham oleh orang ini ayat bisa gasan batu tungkal, gasan menciciri makanan supaya berkecukupan aruhan. Karena hujungnya ada hibak tadi. Ma indakum yanfadu wa ma indallahi baq. Orang kampung memaham itu bila ada hibak itu berarti hibak taruh saja. Nah baca akan di banyu tungkali akan kahayam kan nasi cukupan berarti sesuaikan dengan syariatnya. Menyembelih hayam seikong besaruan 3 buah kampung, menantang bener ngaran yang itu. Sesuaikanlah lawan syariat, jangan pina menantang kayak itu nah. Ini menantang bener modelnya, jangan bacaan tu bujur-bujur harat jar seikong mayo nyembelih hayam. Nih, seorang siapa wali lain orang soleh kada juga sasalihan aja bang, ngaran sasalihan ini wawayahan mbahnu saleh mbahnu salah. Nah ini bahasa salihan ini ngaleh bener. Si seorang siapa jaga Syekh Abdul Qadir Jailani oke lah kan sidin kawam hidup makan hayam sudah mati itu kan sidin makan hayam ngam makan hayam tak tinggal tulang Baya sudah tertinggal tulang, kumpulkan sidin tulangnya, bangun di sidin. Manui tulang tadi, bangun nah, shet, bedaging, bebulu, basah, bakung kuak hayam. Sudah tulang hidup basah, langsung bakung kuak, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, Syekh Abdul Qadir Jailani Waliullah. Mana ada hayam bakung kuak itu? Tapi hayam nang dibangun akan sidin, kawakung kuak nang itu kan karomat ngarannya.
Udah nyata-nyata jadi tulang. Bangun tulang babulu bedaging bekungkuak bahasa. Ini nyaman bukan lamongan bedagang nek. Kada bacang bemudal lagi, saikong nukar hayam, tuntong orang makan pilih tulangnya bangun. Wah, basuh pulang, basuh sanga pulang. Bah, nyaman banget nggak jaga. Ngaranya gen jaga. Ngaranya gen jaga, jaganya gen kayak apa kah? Ya Allah, jaga jangan kayak itu pang kami di kalawani pandir. Dibaca jadi jaga kayak itu nah. Nyembet ulak julak itu kami julak ulak. Jadi nyembet nano nyembet ulak kami ulak. Mau orang Jawa ulak tuh yang ini mau ulak nah. Menyambal ulak. Kayak itu pang bahasa kami di Kalua tuh dah. Di Malaysia tuh ada kampung spesial Kalua di Malaysia, di kota Malaysia juga. Jadi ada buhannya menelponi ulun, guru jar pian hakonkah sabulanan diam di Malaysia di kampung kami. Julun sana bahasa apa? Bahasa Kalua aja. Wajah kah julun? Orang Kalua guru aja beritaan situ. Nah, cocok jauh liur nih. Cuma sabulanan angkat tangan ulun. Julun mun 10 hari oke ya, mun sabulanan kasihan jangan. Sanggup ulun. Di Malaysia biar ada orang, ternyata ada orang Kalua di Malaysia. Jadi jarbuhannya orang Kalua. Nah ini perkataan Syekh Abdul Qadir Jailani. Jadi kada gampang-gampang orang jadi Syekh Mursyid pian lah. Kada gagampangan ngalih cariannya. Apalagi di akhir zaman mencari guru mursyid itu bagaikan mencari belerang warna habang. Ngalih banget mencari belerang warna habang. Susah ada aja. Cuma karancakan bubuhan sidin nih bapak tak. Karancakan mau dicari dapat mau dicari dapat kayak itu nah. Jadi sulit lah kita nih mencari Syekh Mursyid ini sulit benar wah ini. Nah cuma di dalam kesulitan kita mencari kan kita diberikan jalan alternatif, jalan kemudahan. Kalau kita tidak memperoleh Syekh Murabbi, Syekh Mursyid, maka jadikanlah solawat sebagai mursyidnya kita. Lalu banyaki basolawat di akhir zaman. Jalan selamat di akhir zaman banyaki basolawat. Itu tuh banyaki basolawat. Berapa ribu sehari kita sanggup? Solawat muntung, solawat batin. Mainakan dua-duanya. Jadi muntung dimainakan, batin dimainakan juga. Kayak itu nah belajar kita batin ma'andak ma ra'aitu syai'an illa ra'aitu Muhammada. Aku tidak melihat kepada sesuatu melainkan terlihat Nabi Muhammad. Ingat nih berkah Rasulullah, berkah Rasulullah, berkah Rasulullah, berkah Rasulullah. Itu jangan digenam dalam hati itu nang dihimati dimainkan.